Adita rimchaksoa ia ang man·gala vlog video-na, Chibagre. So, ian chingni da·ode daiba biap sokbajok. Ian mama bandiba apsan apsan chingni. Ia jakanti gita ian da·ode. Traffic-an bilongenga indiba. Traffic jam ong·enga. Mande bang·a ga·sujok. Item dingtang dingtang. Now this is the gate. So, da·sa gate sokane. Namini kamera chengama. Sa da·sa gate sokna skangan video ka·chengjokmo. Da·alaba ia asol ra·enga. Iko hachik damal puju tokta salung rikki ni gamari donggipani agana. Oh. Ia doi video ka·engane, kosakbatno. Ia burung handiba. Burungni ka·atenga ga·sima drone dakaijokro. Aro wa·jol donga one, ga·sima rikenchim. Oh, iya. Wa·acha ka·na man·a, wa·jol, wa·jolcha. Da·o joljol man·gri kongniko nikangna man·gen. Uamangni item, dama grong doka, ajema roa, hambil moa. Iya, iya. Gantom ka. Ga·saba. Bana? Ia 500-na ia. Iarang silsila simi dakbaya. Noko. Gati donata man·genchim iarangko. Oke, ready, isong on·jana. Ini sora satu nih, kita sora san. Hai. Arang ni mo. Ino dotchima? Yeah. Oh. Ha? Fruit. Oh, fruit wine sa. Ya, fruit wine simi ya. Fruit wine ino man·a iano. Raja sen diba. Ni sen ya sen ya. Fruit wine. Aro ian memang koksi ong·gen, angni chanchiani gita ong·a, bang·bea biapon kon an·tangni changa sapaniko pangchake, jekon noko Isol changa sapaniko patiachimo, uano pangchake iako daknaha. Ini hotelde ian memang koksi. Anga bilongeniko sindike man·jaha, iako. Dakko sindikaha ia memang koksiko. Ra·naba sikachim ikode, indiba maiaken. Tangka dongja, mobile dam gen dam. Kuri agana ta man·ja. Ia ka dam, 500 iani dam. Memang koksi dam 500. Dakko silahachim iarangde. Ia gimikan exhibition-o donga. Aro exhibition-o song iarangko man·gen. Exhibition-niko ia dakko bochorangko man·genchim ong·ode. Hadi fruit bitchirangko man·gen iano. Iano. Ambari bitchi nibo. Iarang ba·amo. Naro song, aro nianggen mo gipinrangchikoba style. Video sade. Ian A·chik songsarangni gangipa bosturang ong·a, jeko aganchim ong·ade, na·silo aro gingtingno aro skoo bang·amo ian dake mingna iade ikode ripokna agangenkon. Skangni ripokrang niginde dakade dakjan diba jibongbo ia kampoinangni tarigipa tangaha, sanggongneba agangenkon, sanggongo. Acha. Aro jaksirang donga, indiba name man·jaha gipin. Oi. Aro iarangban, doko gananirangan ong·amo. Oi. Skang an·chingni achambirang gana. Indiba da·onaba iako ripna gitan dongpaenga. Oi, oi, oi. Aro iakora re·kingni agana. Re·kingkoba dongsa. Ian. Acha. Skang achambirangni ambimangni gangipa. Ia kotipni tal gangipa na kanaka manganiko kanaka. Skang onin ma ima da·osa iako tariama nako. Acha, acha, acha. Ade dingtangba donga mo, skang ambi ma·angni, ade ma·angni gangiparangde, haida dingtangba donga, iani style-rang, tariani bewarang mo. Kotep ian A·chik matgrikrangni kotep kaduba mo. Indiba iko standard ong·e tariaha. Bigil chatgiparang donga, jarugipa bigil chatgiparang. Agrang okgipa satalo bilsigiparangde indakgipako ganja. Ini kasak kaia mo. Indiba jibongbo iarangde dingtang readymade tarigipa samaia mo. Okay. Mai mande. Sa Wangala Gate. Da·o sal napangani gimin. I ka·osa. Gam·ako lotchasani apsan gam·ako nina sikode re·barimbojok jinmaan. An·ching da·o rutgijan da·al ia salgittamni program-de matchotaignok. Hai an·ching iako kusi ong·e jinma nitokna. Dama bol lotchasani apsan gam·ako an·ching da·o knana. Guys, se, da·o chinga photo-ko namenga ian. Wangala biapon jok. Manderi bang·jok dakpile. Gari chakpiljok tariman. Oh, mama bandi photo ka·tokenga manderang ia. Mama bandi baksa. Cha, da·si apsan re·a mama bandi baksa, cha apsan re·bara. Iade mix vlog sane. Wangalani mix vlog. Da·ode mama bandi demand ong·enga sengbo. Ami sotgen. Dakpile mama bandi demand ong·enga. Photo ka·na. Songni mamade demand ong·a. An·tangkon photo booth ka·na ong·a. An·tangkon photo booth dakna bide. Demand ong·enga mama dakpile. Okay. Mitelbea mo. Da·o ian antamjok da·ode ian. Antam imingna ian da·ode, an·sengjok rona da·ode, rotojok da·ode. Dakema video ka·ronggen aro. Na·song nikanggen, iade mix vlog sanggen, kina Wangala dingtang ong·gen, iade chingni betbetgipa rorang bara sanggen. Ga·sumo, dakpile biap an·senga da·ode, antamode. Wah, mamade sindik arongjok na. Imangna, angni second, eba angni an·tangni ka·gipako bia ka·skaengane, uan angnan apsan uan ka·enga angnan. Angni uan, angni phone-on biaba, angni an·tangni ka·gipakon bia angna ka·skaenga aro, angan dapimingna. Uako anga banoba mix ka·keno. Da·ode chai chi gadoe anggen. Hai. Yo, guys, tip top ga·sujok biapde. Ia gimik gallery riken ambanode mo. Unode ram ga·su nok gallery rikahode. Aro ichi gadoe mana ino son bia nikate mo. Garo maiki sia. Ultade masi jokde. Ga·sujok mo. Dikina uchide mandeko nikatoka uchikode. Ia, mande ga·sujok ya chide. Sokjaoha ia biapkode ambanode. Aro kamachiba agatenga. Uchi exhibition-rang. Yo. Bia gari parking. Oh, chibate VIP parking. Mande bang·aha gimikon. Ia mande song present-rang on·gen. Dikina ino photo ka·na skachim ge·sarang. Ianoba. Ba ka·jaoha photo-de. Wai gnok aramse. Oh, ga·sumo biap dakpile. An·sengjok rotojok. Da·ode on·enga present. Sino mo. Sawa sawarang first, second, third. Bas, ian gate. Gnigipa, chegipa, joljol, ian Winbert A Sangma. Wanok Dangbreni ong·a. Ian gate. Winbert A Sangma, Wanok Dangbreni. Ia, ang baksa mama bandiba donga ian, apsan sa joljol mikkangon. Nami rongrongtaljaengaha. Andaljok. Oi, andalengjok, andalengjok. Ia back camera-chi rongrongtalkuenga. Iaban video ka·enga, mamaban. Iaban video ka·enga. Ga·sue ka·enga bide. Ian mama bandi. Oh, ya. Ian donga jarigipa bigil ritchagipaba. Oh, ya. Oh, ya, hai, mama, musang ya, ngatda. Agan janajok da·alde. Oh, acha. Neng·ahajok sal. Oh, ya, ya, ya. Neng·ahajok na, ambuno agangenna. Oh, ya. Photo ka·giparang jinma ka·e ra·na an·tang silgijakoba silnik garijok an·tang. Silnik biarajok, jinma jinma. Oh, ya, ya. Ka·e ra·na. Oh, ya, ya. Mitelbejok. On·atchengna an·ching, gnigipa chegiparangna on·atchengna, iko mingatode an·ching skanggipa chegipa sawa ong·a, ukoba ma·sie ra·gnok, diba jegita an·ching kusi ong·oba chakchikchengna. ia gnigipa chegiparangna prize-ko on·atna gita anga an·chingni a·dokni dal·batgipa Chief Minister-ni jikgipa Dr. M Chandee A Sangmako stage-o okamatna sikenga. Ian gnigipa chegipa Sadolbra ong·a! Sadolbra gnigipa chegipa Wangala competition-o kal·aha. Uni gimin Gondengrean chegipa ong·aha, Wangala chokchitalbo! Sadolbra hain gnigipa. Sikmuru Gagom Dolo ingipa ia. Grikko. Wadok wa·singo Sikmuru Gagom Dolo ingipa. Skango agrang kolgipa satalo gisikgiparang ja·man chaknakgipa do·ga chipnakgipa ingiparang. Wai, chrok jokde hai, an·chingba. Chrokenga. Dibagrini traffic, Wangalani traffic, Wanggalgipa adam Dibagrini traffic ong·enga, ong·enga, ong·enga. Goiragri chokchipilengamo.